IFM News. IFM News. Live report. Idol Dennis, ano to usaram no kas bilang man gumato pa into the next week. Please come in. Yes, Idol Lawrence, mariknan ti epekto iti kinangina iti presyo ti petrolyo. Kaya ito yung magundaway. No dati kit bumper to bumper iti luglugan during rush hour iti Santro Tlabaga City ita limukayen. Nakuluklukay as in sobrang lukay na Idol Lawrence. Gabot iti masiten ti atatarang for hills iti sentro iti asyudad iti Lawaga. Madlawan nga iti agda market boss basit kita agklag nga traffic iti sentro. Agaw pa lang iti kinangina iti presyo iti petrolyo. Pati pa iti tricycle nga paspasada ay na. Ada pa hindi kita nang isugli iti pasada da. Gabot marigatan da kano nga mga prot dati gastosan dati kurudoken kasama tayo iti boundary dati tricycle timan adala tamet dati agisaksakat sa uri kasunod kinarigat iti pasero kagumanda iti dapat nagpasada tapos lang iti pagsustener iti pamilyada nauro kada gito ito mandari mampalaing iti panagbabasa Idol Lawrence sa kastinumutibiyang naggastayo ti 1,000 man Idol Lawrence ket manulot tapan na agad warding man dari kabalyo tayo nga kahit nga sabihin mawaw ka naman ang gasolina tilukan tayo so nga diskarte tricycle ton motorcycle ton ito sir nga panag-field yung pasano ang tricycle kahit agpada kamed nga stroke piloto tayo Idol Lawrence masabula tamit na lamis nga pagluganan mo ba nagadaw iti damdamag Idol Lawrence iti agdama kan kanyang diskarte dito umili ti kunadan ag e-bike da kanon so nga take note Idol Lawrence during past months malait-lait dagiti e-bikes nagbabaling nga ari ti kalsada itatan sinamaten iti natangeg gapot ay sumaten iti kasapulang tagdama sa solar power generation iti panagtaray dagito na behikulo iti Siyempre Lawag City nga nga masapol iti gasolina iti agdama pati pa dagiti traffic enforcers Idol Lawrence na dlawanda gabi mas na talagaan iti katangaluglugan gabot sobrat kinangina iti presyo iti petrolyo kadagito nga gondaway pati pa iti gobyerno at iti lungalong nanong mabaling kiti sa Sabado iti ag-turn off iti air conditioned kasama iti silkilao kasa pa ng tulong iti gobyerno mapakalag-anan ken pakagisahin iti paggastusan iti enerhiya kalito yung panawid iti krisis so iti agdama iti Lawrence karugundaway ket nakawat-wada iti Santro Tlabaga City iti along Rizal Street kasama ten Yan na. Along iti rangtay Idol Lawrence madlawan nga bimasit iti aluglugan tertarain nga agturong iti San Nicolas kasama Airport Avenue iti sulat iti Lawaga kumpiyansa iti PNP nga nakasring nga basit iti katarang aluglugan ket siyempre nawadwada iti dalang ket adulay tay madlawan nga agbalbalin datang problema kapo pa nagtiginangina iti presyo iti petrolyo at dapen iti pampanagna dahil dumang estudyante nulong no short distance flying and iti in the pagtulungan talagang ikagumanda natin iti magmagna ito lang ipinasagit makatipid na paggastusan para palag signal daw ngayon na panagbasa iti tricycle drivers Idol Lawrence instead nga tayo agpanayon dagtaan mangurad natin iti nakaduadang aglugan super nga pakasipingsan iti pagplete kasama tayo iti gasolina dahil do mga agpaspasada dati nga iti warat Idol Lawrence sa Pupuligos itatangitaan madapasero isulangan iti panag-ataray tatulay iti kasi makasipings na iti panaggastar iti gasolina at kadigitoya nga panawen so iti agdamag sa Lawag City ket nakawat iti kasada Idol Lawrence kung panayin iti kinanginat presyo iti petroleum products Idol Dennis kasi nga dagiti deliveries kasi kuma dati may deliver nga kanisalad into mo damdama kasi ano di dyan habang marigatan konsensya no kuwan ito kani salad ang order kay kana Idol Dennis pwede ka ni deliver damdama hindi pa nakabungbungon na Idol Lawrence sa nga damdama kita ang kapilang mga tano kung naramanam ni kani salad malipatam ni Juwam Idol Lawrence okay go ahead take note yung nga na imas isuglim pinukwa Idol Lawrence okay go ahead Okay, damag pala mo ito mo iti Santro Tlabaga City, Idol Dennis Alitio, tatak
IFM.